Y rheswm dros ddewis y testun yma ydy wrth gwrs fel da ni yn cael cymundeb a'n gilydd ar draws yr enwadau i gyd yng Nghymru ac dramor a pan da ni'n edrych ar y newyddion ac ar yr hyn sydd yn digwydd yn y byd, sylweddoli fod yr Eglwys Gristnogol yn gwasanaethu ac yn dod â iachad i sefyllfaoedd anodda'r byd ac yn cael ei cynnal trwy weddi ac eiriolaeth a chefnogaeth ymarferol mudiadau Cristnogol ar draws y byd. Da ni'n sylweddoli bod yr Eglwys yng nghlwm wrth y gwaith, mae'r arglwydd ei hun wedi'n galw ni iddo fo, sef i ddod â iachad i fywydau ac i fywyd cenhedloedd y byd. A da ni yng nghlwm, dyna'r pwynt dwi eisiau gwneud heddiw, ydy bod ni yng nghlwm wrth y gwaith yna, da ni yn un yn yr Eglwys ar draws yr enwadau, ar draws yn gwahanol draddodiadau, ar draws yr hyn sydd wedi'n gwahaniaethu ni ar y ddaear yma, ond pan fyddwn ni yn dod i wasanaethu yr arglwydd Iesu Grist, da ni yn un. A pan fyddwn ni'n dod i addoli yn dragwyddol yr arglwydd Iesu Grist yn y nefoedd, fe fyddwn ni yn un. Ac fydd yr undod yna yn cael ei sancteiddio ac yn cael ei buro ac yn cael ei lanhau. Rwan mae'n bwysig bod ni nid yn unig yn gwasanaethu ar y ddaear trwy ein hymdrechion lleol ac yn y blaen, ond mae'n bwysig hefyd bod ni yn sylweddoli fod ganddo ni obaith sydd yn huno ni. A'r gobaith yna ydy cael bod yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist yn dragwyddol, gan mai fo ydy y pren y bywyd yna sydd ar lan yr afon ddiwiol yna, sydd a'i ddail yn iachau y cenhedloedd. Ac yn ei gwmni fo, da ni'n treulio yn dyddiau ar y ddaear, ac yn ei gwmni fo, da ni'n mynd i dreulio gweddill tragwyddoldeb yr rhai sydd ynddo fo. Rwan dwi wedi gweld yn ystod y 2 flynedd nifer o agweddau o waith yr Eglwys, a dwi'n cael y fraint fel Llywydd, ac fydd y Glynys yn cael y fraint fel Llywydd, a dwi'n siŵr bod y llywyddion eraill sydd yma'n cael y fraint hefyd o weld gwaith yr Eglwys yn rhannau o'r byd, gwahanol rannau ac amgylchiadau o'r byd. Ac felly, da ni yn diolch, dwi'n diolch i chi heddiw, am y fraint anhygoel da chi ac am yr anrhydedd anhygoel da chi wedi rhoi i mi i ddod i mewn i'r llywyddiaeth yma yn anheilwng iawn 2 flynedd yn ôl, ac dwi'n dal i deimlo'n anheilwng iawn o'r fraint, oherwydd mae hi'n gyfrifoldeb ac mae hi'n fraint i fod yn eich cynrychioli chi ym mhob llys ac ym mhob rhan o'r byd. Dwi wedi mwynhau, mae pobl yn gofyn mi, ti wedi mwynhau y 2 flynedd? Do, dwi wedi mwynhau y 2 flynedd. Wyt ti'n drist o adael? Yndw, dwi'n drist o adael. Ti'n edrych ymlaen at adael? Yndw, dwi'n edrych ymlaen at adael. Ond yr hyn sydd wedi cyfoethogi mhrofiad i yn ystod y 2 flynedd ydy y gefnogaeth dwi wedi cael o Eglwys Fach y Berthen, lle oedd y Parchg a Pnefydd Roberts omlaen ni, a Bob Jones oedd ni'n coffau ddoe omlaen ni yn Wynidogion. Dwi wedi cael y fraint o fod a chefnogaeth weddigar, brwaled, maen nhw yma, rhai ohonyn nhw ar y dde i mi, yn fanna diolch i chi am eich cefnogaeth ffrindiau a chyfeillion, fel y clywsoch chi'n y weddi gan Carys. A'ch cefnogaeth chi ar lawr gwlad yn yr enwad, cael cefnogaeth enwadau eraill hefyd. Mae'r gefnogaeth wedi bod yn aruthrol, ond hon ydy'r cefn mwyaf dwi wedi gael yn ystod y flwyddyn, y 2 flynedd diwetha. Oherwydd, dwi'n gobeithio'n anmod wedi bod yn gefn i ti wedi bod yn gefn i mi. Mae'r ymddiriedolwyr wedi bod yn gret yn dydyn. Mae'r bwrdd y Gymanfa wedi bod yn gret. Mae'n gymaint o gefnogaeth i'r
yn y llysoedd hefyd i holl waith yr enwad. Felly diolch o galon i chi gyd. Bennaf oll, mae Ann yma, ac mae Ann wedi bod yn angel, lle ddeithoch chi, wedig neithiwr, pan o'n i'n dda. Mae Ann wedi bod yn gyson wrth fy ochr i, ac yn y teulu, a'r teulu hynod sydd gennau, yn enlli ac ym mhob man, yn gefnogol i mi, ac wedi fydd yr rhyddhau i orfod golchi llestri a roed y bins allan a falle bob un o hyn, ond diolch i ti Ann am bob peth o ti wedi rhoi o amser i mi i hyrwyddo fy llywyddiaeth i hefyd. Felly, diolch i chi gyd, ac mae wedi bod yn fraint. Wan de, os dwi wedi gadael rhywun allan, dwi wedi gadael y swyddfa, bobl sydd wrth gefn bob peth. Waw, lle fysa ni heb bobl y swyddfa, anhygoel. Yr holl baratoi ydych chi wedi weld sydd yn dwy'n ffrwyth i'r bob cymanfa, bob cyfarfod. Diolch i galon i chi. Na i ddim dechrau enwi, cos dwi'n siŵr anghofio rhywun. Ond diolch yn fawr i holl staff yr enwad hefyd ym mhob man. Wan Dennis, symud ymlaen at yr anerchiad sydd o'r gair ei hun. Dail y bywiol bren yn iachau y cenhedloedd, pren y bywyd yn sefyll ar lan yr afon yn y nefoedd, yr afon fywiol, y dyfroedd bywiol sydd yn tarddu o orsedd Duw. Os ydych chi'n gwrando ar Sian James, yn canu am y pren planedig. Sian methu dod, nes i ofyn i Sian os fysa'n gallu dod, ond yn anffodus doedd hi ddim yn gallu dod a'i thelyn. Ond os ne Joanna bosib roed yr fideo bach o Sian yn canu, sylwch ar y geiriau os gwelwch yn dda, oherwydd yn y bennill ola mae Sian yn canu fel hyn. Jehova yw yn un a'i enw pur. Mae Duw yn un a'i enw. Jehova. Cyflawnwr gwyw ei addewidion pur. Mae'n codi ei law. Cenhedloedd ddaw i mas. Nodedig brawf o'i rydd anfeidrol ras. Di Duw ddim ond isio codi ei law, a mae'r cenhedloedd yn dod allan. Mae Duw yn codi ei law, a mae pethau'n symud. A dyna dwi'n gweddi ni wrth gwrs, wrth i ni weld Duw yn symud ym mhob cenedl. Chni wrando, a gobeithio gywch chi flas ar y geiriau a'r sain hyfryd sydd gan Sian. Diolch yn fawr. Dwi'n eisiau sboilio fo. Nw'n ni gael Sian tro nesaf. Rach naw hi rhyw dro un o'n cyfarfodydd ni. Ond gwna fi fel Emin Griffith wrth gwrs. Gwna fi fel pren planedig o fy niw, yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw. Gwreiddio ar led a'i ddail heb wyfo mwy. Yn ffrwytho dan gawodydd dwyfol glwy. Yr olwg na mae Sian yn botreadu a Ann Griffith wedi gael. Nid yn unig bod ni ar lan yr afon fywiol, nid yn unig yn ddail sydd ddim yn marw byth, ond bod ni ffrwytho dan gawodydd. Na chi weledigaeth. Na chi weledigaeth. Ffrwytho dan gawodydd dwyfol glwy. Mae anelo y pren y bywyd yma a phren arall wrth gwrs. Pren y groes.
Mae pren y groes yn golygu fod dim bosib cael pren y bywiol yn y nefoedd. Heb y groes, does na ddim gobaith am nefoedd. Heb yr atgyfodiad, does na ddim gobaith am y nefoedd. Mae pren y groes yn diferu o waed. Mae pren y groes yn diferu o aberth. A mae dail y bywiol bren yn y nefoedd yn adlewyrchu ffrwyth yr aberth hwnnw. Felly dyna dwi wedi weld. Dyna dwi wedi weld wrth fynd o amgylch. Bod dail y bywiol bren yn y gwaith yn Taiwan, enghraifft, lle oedd na eglwys i'r byddar, lle oedd na swper i'r rhai oedd yn unig. Yn Taiwan, lle mae Caris yn gweinidogeithi ers 20 mlynedd, lle mae nhw'n cofleidio ieithoedd amrywiol Taiwan fel bod nhw'n gallu llefaru am ryfeddodau Duw yn ei haith ei hunain. Dyna enghraifft i chi o ffrwyth yr aberth, lle mae'r eglwys yn gwasanaethu i chymuned yn dal i thir yn erbyn y gormes posibl o flwyddyn i flwyddyn, yn cadw'n ffyddiog, yn cadw ei gobaith. Dwi wedi gweld dail y bywiol bren yn Mizoram. Oedd hi rhy beryglus i mi fynd i Manipur, ond yn Mizoram, lle mae noddfa i rhai sydd ar ffô, lle maen nhw'n cael cartre a gofal meddygol ac oedfaon ar y sul, a mae plant nhw'n mynd i'r ysgol, a mae pobl ifanc nhw'n gweithio, a mae henoed nhw'n cael gofal. Fanna mae dail y bywiol bren yn iachau clwyfau ar rhai sydd wedi ffoi o'r erledigaeth. Ffrwyth aberth Iesu Grist sydd yn cymell y rhai sydd yn gofalu, yn cymell eglwys Mizoram i ddarparu ar eu cyfer nhw. Ac bod ni'n sôn am y miloedd ar miloedd ar miloedd o bobl sydd yn addoli Duw ar y bryniau Mizoram, ewch chi yno ac fe gewch chi'r miloedd yn yr oedfaon, fe gewch chi'r miloedd yn canu, ond fe welwch chi hefyd y gofal dwys personol sydd yn digwydd yn enw'r eglwys, a'r gofal sy'n cael ei roi i'r rhai sydd heb gartre ac heb obaith. Yn yr Alban, Rosie, when I was listening to you in Scotland, you were so much on the same page as us in terms of what's happening to the Presbyterian Church of Scotland. But overjoyed to hear of your outreach in Crossreach to the drug addicts, to the people with alcohol problems, to the homeless, to the people who you are serving as a community in Scotland, to your Gaelic community, to the people who are on the fringes of society, the way you organize things, the digital ministry that you have to reach other people, new people, the quiet revolution, the quiet revival that is happening in Scotland as well. The fruit of the tree, the leaves, the healing of the leaves from the fruit of Christ's passion, death, resurrection, that extravagant love that we see on the cross. That was amazing to see with you as well, or to hear about at least with you as well. Tadeiniol. Mae'r tadeiniol yn cynrychioli i mi y rhai sydd yn nefoedd, y saint,
Y saint sydd yn eiriol, y saint sydd yn llawenhau yn ei buddugoliaeth maen nhw wedi dderbyn trwy waed yr Owen. Mae dail y bywiol bren yn y nefoedd yn parhau i achau. Yn parhau i greu cyfanwaith o eiriolaeth drosom ni tra da ni ar y ddaear. Da ni'n cofio am y saint, ac os ewch chi Blaenau Ffestiniog, ewch chi mewn i weld yr eglwys, ewch chi addoli hefo'r tadeinol, mae o'n dod ar saint yr oesoedd i mewn i'r addoliad. Mae niweinyddiaeth i'n cychwyn yn y 19th ganrif yn anffodus, ond mae'r tadeinol wedi dysgu mi dos yn ôl, dos at y Celtiaid, dos at y seintiau Celtaidd, dos yn ôl at y seintiau gwreiddiol, una hefo nhw mewn addoliad, oherwydd maen nhw wrth dail y bywiol bren yn iachau y cenhedloedd. A da ni'n meddwl wrth gwrs, pan da ni'n meddwl am y tadeinol, am Rwsia, da ni'n meddwl am Gaza. A da ni'n gweddio dros Rwsia a Gaza. Ac os fysa Yasmin yma heddiw, fysa ni yn gweddio dros Palestina a'r Iddewon, a gwlad yr Addewid, gwlad Israel. Dail y bywiol bren, lle bynnag mae yna iachad, lle bynnag mae yna estyn llaw, lle bynnag mae yna orfoledd o ddarllen y gair ac o beddio. Thomas yn sôn ddoe bod o'n cael gorfoledd wrth weddio, wrth erchwyn gwely yr rhai sydd yn glaf. Y gorfoledd na sydd yn fraint i'r eglwys oherwydd fod dail y bywiol bren yn iachau y cenhedloedd. Da ni'n un yn y gwaith yna o ddwyn iachad y groes i ganol y byd. Ac mae yna 3 lle yn llythyr Paul at yr Effesied. Dwi'n mynd i sôn amdanyn nhw'n sydyn nhw cyn gorffen. Mae yna 3 lle mae Paul yn deud am y cysylltiad rhwng y groes a'r iachad yma sydd yn dod i'r cenhedloedd. Y lle cyntaf ydy lle mae o'n sôn mae Crist ydy ein heddwch ni. Mae'r gobaith am heddwch yn fyw yn calonau ni. Mae Paul yn deud does ddim man arall ond yng Nghrist lle mae'n bosibl i ddwy blaid gwahanol ddod i gymod a'i gilydd. I chwalu y canolfur y gwahaniaeth sydd yn gwahanu yng Nghrist yn unig. Da ni'n ei gredu fel Cristnogion, mae'r cymod yna'n bosibl. Ef yw ein heddwch ni. Ac am fod ei gyfiawnder yn ddisglair ar y pren, cyfiawnder Duw, ddim byd o'n heiddo ni, cyfiawnder Duw yn disgleirio ar y pren, i gyfiawnhau y cenhedloedd, i faddau i ni, i'n gwisgo ni a chyfiawnder fel bod ni'n debyg i'n gilydd. Fel bod os na Gristion yn Palestina, dyda ni ddim yn mynd i'w ladd o, neu hi. Os na Gristion yn Rwsia, dyda ni ddim yn mynd i arfogi'n hunain i'w lladd nhw. Mae ganddo ni gyfrifoldeb i ddwyn heddwch, a mae heddwch y groes, wrth draed y groes lle mae'r gwaed yn golchi ni ac yn puro ni o bob aflendid a phob eogrwydd, a dod â ni heddwch a Duw yn golygu bod ni mewn heddwch a'n gilydd ym mhob man, nid yn unig efo Cristnogion, ond efo'r holl fyd. A da ni'n un gobeithio yn y dasg o ddwyn cymod a heddwch i'r holl fyd. Mae dail y bywiol bren yn dod â gobaith am heddwch i'r byd. Yr ail beth mae Paul yn sôn amdano fo yn ei lythyr ydy bod yna ddirgelwch
pan da ni'n sôn am y cenhedloedd, mae o wedi cael y dirgelwch oddi wrth Dduw, sef hyn. Fod yng Nghrist, yn yr addewid, yn yr had yr addewid, yn yr hunawnaeth Crist trosom ni, fod y dirgelwch yn cael ei ddatguddio. Y dirgelwch oedd ynghyd cyn hynny. Chwir rhai gynt oedd ymhell a wneithbwyd yn agos trwy waed Crist, trwy'r groes. Pwy ydy'r cenhedloedd? Ni oedd gynt ymhell. Ymhell oddi wrth yr arddewidion, ymhell oddi wrth y cyfamodau a gafodd yr Iddewon a'r Israeliad. Ymhell, ond nawr yng Nghrist chwir rhai oedd gynt ymhell, da chi wedi cael eich gwneud yn agos trwy waed Crist. Mae gwaed Crist yn dod â ni mewn i'r cyfamodau, mewn i'r addewidion, fel bod nhw'n eiddo i ni hefyd, fel cenhedloedd. A beth ydy'r addewidion hynny? Ond cymod â Duw, cymod â'n gilydd, gweld Crist yn y nefoedd, dyna di'r addewidion mawr yn y cyfamodau yma. Mi fi a fyddaf Dduw i chwi, a chwi a fyddwch yn bobl i mi, o bob llwyth ac iaith a chenedl. Ac felly mae ffrwyth y bywiol bren yn iachau y cenhedloedd, oherwydd fod o'n dwyn ni i'r un lle, i'r un addewidion, i'r un cyfamod, i'r un cyfamodau, yn dod â ni i'r un man at arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd. A trydydd peth yn sydyn ydy hyn. Mae dail y bywiol bren sydd yn ffrwyth, sydd yn iachau y cenhedloedd, yn dod â ni ar y cyd fel saint i ddirnad, i ddirnad, i ddirnad. Beth yw hyd a lled ac uchder a dymder cariad Crist. Dyna oedd gweddi fawr Paul yn y drydydd benod o Effesiad. Bod ni ar y cyd efo'r saint yn Gaza, efo'r saint yn Israel, efo'r saint yn Rwsia, efo'r saint yn Ukraine, efo'r saint yn Lloegr, efo'r saint yn yr Alban a Chymru ar Iwerddon, a phob man arall ar draws y byd yn Mizoram, Madagascar, bob cwr o'r byd lle mae yna gyswllt ganddo ni. Mi ryda ni i ddirnad, i gyd ddirnad gyda'r holl saint, beth ydyw hyd a lled ac uchder a dymder. Pam? Oherwydd bod ni am ddal gafael yn y gobaith yna, sydd yna, o dail y bywiol bren yn mynd i iachau y cenhedloedd a dod â heddwch gwirioneddol i'r byd, dod â chymod gwirioneddol i'r byd, datguddio dirgelion hyfryd Duw yn ei addewidion, a dod â ni i fan lle da ni'n gweld ac yn dirnad maint cariad Duw tuag ato ni yn Iesu Grist. Mae wedi bod yn fraint cael gweld chydig o hynny yn ystod fy nhymor. Dwi wedi weld o'n lleol yn yr eglwysi. Dwi wedi weld o'n genedlaethol yng Nghymru. Dwi wedi weld o'n rhyngwladol. Ac dwi wedi cael y fraint o ddirnad gobeithio gyda saint yma ac acw ar draws y byd. Yr cariad a'r anrheithol sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. A diolch i chi, bob un ohonoch chi, a'ch eglwysi, a'ch teuluoedd, phawb sydd yn cael eich gynrychioli yma. Nothing beats a ball. No. Oedd i arfer bod mae ffonemidol yn styrbio. Ond na. Diolch fawr hedd. Ydy Sian yn gweithio rwan? Trio cael y Sian i weithio oedd yn ochr y teg. Oce, ych mi gloi wrth dweud hyn. Diolch i chi am bob cefnogaeth, a diolch i chi am fod yn rhan o'r darlun eithriadol yma. Ac cadwch at y gobaith. Beth sydd yn obaith yng nghalon yr hynny sy'n cael ei herlyd.
Beth ydy'r gobaith sydd yn nghalon yr rhai sydd dan ormes? Beth ydy'r gobaith sydd ganddo ni? Yn yn hawddfyd, ond eto yn yn concern dros y byd. Beth ydy'r gobaith yna? Gobaith y bydd dail y bywiol bren, trwy'r ysbryd glân sydd yn llifo fel afon, sydd yn llifo yn ogoneddus o orsedd nef, yn dod i achau pob un sefyllfa da ni ynddo fo. Yn gweddi ni, wrth gwrs, ydy bod yn rhan o hynny. Felly diolch i chi, gyfeillion o eglwysi eraill, am fod yma hefo ni yn dathlu yr undod yna sydd ganddo ni fel pobl Dduw. A gai ddymuno pob bendith i glynus wrth i hi arwain yr enwad rwan hefyd i'r dyfodol. A diolch i bawb sydd am ei chefnogi hi mewn gweddi ac yn ymarferol.